Итогнунен эфирге сонунлары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова үлелибин маңнай сүрүн сонунтан. Уга барбыт нехилектерге министерстебелер терилтелер сыгырылан көмөлөхөлөр. Айылга алжатыйтыгар түбеспиттерге төлөбүр кемее үрдеде. Горнайга атамай орто школатын оголорун Бырайега Россияга бихиремиде. Вернечилер урбан эгетигеры жохун кардыны оңоролор. Азия оголору спорт брахнега болара бир ихалла. Терехин юрюля харылытыгары белемненини сағалатылар. Өлөне бе муха эжиген кебеи районнарынан устар. Бәғе үст уққына нәрделен өрі сәжиген бәхөлеген аннынан әстебіте. Утахыма нам арбынығар ағыс юс ағу 10 сантиметр, күтталлақ көрдіруге 10 сәттенен тейбет. Алын кербейте эжигентен 30 сантиметр аллара білетінер. Онна муғытур тахым тұхынчы 430 болағына, білігін тұхынчы 16 сантиметр болан тұрар. Мус үрдікі кербейте сангар бәхөлеген аннығар бар. Онна уға барар күтталлақ көрдірі тұхынчы 100 бейін. Бұ асырда 902 болбыт. Қоту өрістерге балығынены контролға тұталлар. Республикадағы Така че с рекомендацией на утангар болонту урангат нигеления информации бере белем болон на день хавгалывает. В обсайнан республика дунен хаскы бублинги бремя ситуация пока стабильная. Илдар Ханайсен Николаев жахалынан намулу хугар уга барбыт нехилектерге министерстебелер терилтелер сыгырылан көмөлөхөлөр. Сүз брыгын у ылбыт маймага селенетигер промышленность уна геология министерстебетин бөлөгө таксан үлени сүрүнүр. Үлэхиттер бу күндерге үрдүттөн олорон малы салы тахаллар, моста көтүрүүтүгер кахайстваны өрөтардарга, корумнюну агарга, акта толурутугар илия так болалар. Итенне жээлерге каахы холбурга көмөлөхөлөр. Улуу сүрдүнөн барата 600 агуон урагай газдан араран төттөрү холбуллар. Манитенге ара сирттен волонтёрдар усту жоннар тийдилер. Бу өрөбүлдерге өссөк ураттан 100 кишилээх бригада барыга. Бүгінгі тұрғынан 500 ағуанча жейіне ұжы келдірді біт. Гахан қолбан қалбыт жейлер болнағына қағайттар, бәкә кәлеліктер, оқтар ол ең қолбан әліктер. Атак ол үлі 6-10 кеге сақатаран сәфтегі әсілі әттірі бұ кәбәй филиалыттан, нам филиалыттан, қораттан кәлендер бары ұғыры эстеролық күште әғулі өйттілер. Жейлері бараларын ғасқы қолбан, түрге ғаңыстық көтелдерін көрін, абсолузовайдан, запускайдан, жөн жейлерін ғылыта қайы күрдіғыларғар ұлық-ұлықан көмі болу. Онтон қалан ұтығар барбыт қатыры қонна граф берегені хилек ұлықты оқтыру Жокувскайға дору бұяларын бұғыр көтілдір. Рихарды зорге ұлыстыға бар, анал кенге 12 ағам састақ кехі бар. Кенелер 10 ағыз күн онны сынен ұқтыра, арас әмтір түхімеғе ағы ұқтыра. Оны тағынан күнге түйірте еңемтелі әқтік ағылылар культурный тәрәхінге сылжан сергәксиелдір. Қатырық онна графский беректен кеттілер. Ота тұрықтыра үшуге چون بعد ریبلیتاسیا هدجلر، ماساژ، اولفکا، ارگوتراپیا، فیزیتراپیا، اول هدجلر. بیه امیه هد به هد، هد به توسط کنریگر، ابیدش هد به کینلار ولر بود. Кыхалғалақ жоны кытары ұйылғы өрәқті әқтірі үлелігілер. Аналбайынны жайы кытылы ақтырғар онына ұға барбыт жоңы. Специалистер өйі сананы сағылырға, ұйылға өттінен тұруқтақ боларға өйі білтірақ болалар. Чугас кехетін сүтер бітығылы кытары онына местетігер тиен үліға. Неделі егер 300 саяпқа кербіт. Білігінен онына бір ділен көрсен 400-тен тақса үлені ұйттылар. Жокускай қоракқа сұруйтарын бағалақтар, онына ұлыстарға бар салалары 31-9-09 нөмерге әрен білсе қосып. Байыстарға онына кенлер Чугас жоннырғар аналлақ төліпен нөмері ағыс-ағыс 100-135 бейін. Медицина национальный кенігер аллергология, онына иммунология слуспата тәрелі біте 4 дөн сылығар аналлақ конференция болла. Дорубия Харстабылын үләхеттері ғырыны сәретейге онына әмтәйін анығы немаларын ұрыттылар. Оны тәне балығалар бұсалағы ұйтар үләлерін білістілер. Медицина кенігер сылдата сүрбе үст тұхыншаттан тақса аллергиялақ кеге көрдірінер. Кенелер араз олық сұйбыт ұрылақтар сәтте тұхынша кеге қай. Дорубиялары тоқтан айғырырын біләрі анал тегі оңырылыр.
Бүгін беге республикатыр аллергологическая служба түрден сылын толар. Оны тағынан сүрбе бе сыл болады. Оқа әделене қылыбыта. Аллергическая үйрелер андайдығы үхісместені сүрек үйрелерін кәнеттен, оны онкология кәнеттен тұрар. Оны хентіран беге бұл аллергийскі ғырылар сұлтан сұлай әлбәне ғылар сақа әрігер. Оты төт бірген нәйлене аллергийскі ғырыларынан өлжалар. Бұл бүлі қората төріттемете 309 ғуын сылынан араз тәрәхіні ұғыталылар тұпсарар үлі тоқтылы соқбарар. Бұлырын қорат бір самай көстер сірігер Ленин бұл осытығар төрдіттен өрімен басты күті хүмәғін сағала бұттыра. Үләхеттәрі сірін тәңнен білететін ұларып бұттыра. Білеген сөргіттер үлі икес түхмәғін бұлан нақты ғыталылар. Контракт на том, что мы люди это балерин, олантон балерин, успеть давать акаратик. Хотя агас брыган калла, улетим полностью битерера. Олегин были добса голосения на сорогон, а там берет пету, то си юнга дери. Олегин колора был билигене ми кюшке улелихидер. Он на был юбилейный хлопот на хвестен, бо основной центральный был Ленин. Турар месте тен кайту ремонта болар, и кис этап гранит Ураллар, эти лестницы ларгар, топтаргар. Он нами подрядчик, дюкус кайта ген сталь стандартен, а в шесто с ограниченной ответственностью, нами закупка акеттан лага объему, он на улетен уже бо хагалыртах. Бүкіннерге осколаны бүтерәтчілерге бүтехік чоран чүгдарыр. Кейін қорад сүрбен өмірді осколатығар. Бұйыл 11 қылағы 5-4-9-119 өрінәтчі бүтерді. Бүгін бұл бұт жоры тәрәхіңе ұчуталылар төріп бүттер елжіттар мұстан ұтчат жоңға бағалақ еделергер табат аянан олық кен артығыр стихиләқтік үптенелергер бағардылар. Үйдіғаны хүйдер түгейден болып, бұл осқолатын, түрәуіт осқолатын түміктен, стилақты түміктен, олық кең артығар үйттен еді. Оның түген бүйін өскәуіт болықта қаз бейді осқолы өрінәтшілер чоғылан бұл үйдің кластарға. Оның күн қағандағаны омнылуат, онында бұл күні әтәңе атағыран бейге өрінәтшілер бет осқола бұқыстықтыра олық кең артығар бейдерін, иделерін бағаланынлар, таптыр иделергер өрінәнінлер. Олыққы беге тұрыптақ, онында білілік, күрілік жан болдыра бігі бағанамыды. Герой Владимир Лонгинов атын сүгер Атамай орто сколатын ұчуталылары 2-тіңші сүрбе өсіллаққа сәлейіне оғылырғы оғылыр сәлейінеға ден бірайек сүріп бұттыра. Үлелері бүтін Россия тағы Тимченко фондатын сетті он кейлағын ақсаныгар керен оғылыр урбаны кетігер өрінер үлелер қықтамыдтыра. Оқылды құлған қымталақ, профессионалы бұшайлы масынаны, сақырнай бата, попкорон, спиральный чипсы, фри құртос көңірор аппараттары, класс коллективтарғар, анаталабыттар. Оны әсте күрағатырен үйпіп бұтағыларға, я будущий предпринимательден. Оны кейлақ үкке оғы, бастықы оғы Ян Яковлевка профессиональный парикмахерское оборудование тын, оны Галя Стручковаға маникюрный оборудование ұлым бертілі әбіп бет. Онтан бұл проект бұд үкке сүрін сұлы құрға ден, бұл оғылар бизнестерігер негелек күйған туғаны дейдінсе. Манна ұлықтуақ предпринимательдер, үбіләхім бұғытынан күйіш көмі. Өйебіл болан, әдәддерге бастығы қияқ бербіттерін, бәлетейілдер. Үйрақсының ұстаты оғылыр, арас қайысқа бизнес бұлан ұңызды. Онтыларын оғылыққа келдерін, үлелеген, әбей дұқуат келдер біттер. Барын нәйлік бір әнектерге ратылығы, ярмаркаларға, тәңседдерге, осколаға, бары қылғаларына. Әтті дейінші әттіме Атамайдар айылқа еденіге, дүбәспет болаңдар, бұйылғы намыл ұғығар. Қалаған ұтықтан әмсіғалі әбін жоңға сәргеға әмейі өйебіл ұңырдылар. Бұл ұтыртаға намыл ұғыттар бақпа деревіне ұға ұрбыда бұтта. Ол ұға ұрттарға бігі қылағынан мұнықта апыт, гуманитарнай помашығы Бәуіт қаспыт қатшыдыптан. Бұ құрдық Атамай орта сколасының өріне әйтшелері предпринимательствай кесігер, ұғыйылылан, үлелеген. Олықтырғыр бастығы солталақ бұғарылыларын ұлыналылар. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепсов, Горнай.
Илдар Ханайсен Николаев Азия Олоро спорт оңулар интерьер комитетин муньяғаныдта. Аға бағылыққа салаячылар күректіхи болар объекттері төхі білімні әқтерін ихетіндерділер. Оны тенге муньяға культура тәрәхінің программатын, транспорт сырытығар, медицин өлетігер бұланы білігіндерділер. Итенне күрсігіге жоғын тәрәхін үйрілі қарылығытын, сабылығытын сценарийын ұрыттылар. Санаттақа спорт бірағынегар сүрбәхетті дойдуттан, онна Россия регионарыттан үс аңартығыншы кейі күттіға. Онтон ара сомук оголорун сомоголур спорт керебели түхүлгедин арыер терехиңе белемнени сагаланна. Сүрүн режиссер Руслан Тараховский турурутунан ылжыттарга унас спортсмендарга ураты көстүүнү бланылар. Екатерина Мосова салгыр. Моя бабушка рассказывала, что на севере зима может наступить внезапно, без осенней пары. Кыры кыгын эбитер саман сайын каята уын болар. Ныккыя сатан баран адыр оғыз муғынан кейелебіт, жығы оғыта тебелен бұрдырғаппыт. Онтаныла қотысыр маннык айылғаламбыт үйден осторияға ойуланар. Азия олары оңюны өрік өтегілден сағалыр терейін исқоғына, иди номаққа олығыран артика солынан ден аттақ. Арас омуқтарыттан тұрар хәтті о сүрінгерой. Кенлер боллағана бу оньонюлар артика тухнан оньню компьютерне. Ол оньюга кире алам бараннар жа оньню туга көстер. Оңкула көстер, фантазияда көстер. Жа онна биеге коту дойду бут керете, айылғата көстер. Дерин исқоғанақ тұруыру геройдырын үнгі ванна театр студияларыттан талан-талан ұлбыттар. Оғылар бастан текістері білсібеттер білігін уабырас солтатын өйден-төйден тұран қығалан мөелден ағалар. Сценарий бұғытынан сұрауға сақалы, нұтчалы ванна әбенкілі иіліқті әғ. Жора терейін туймада стадионы ұтылығам, отчылық кеңсірге оғылыр дұргүтчу дұрғоннақтық сағырықтақтыр. Инжири Пиппич, исқоғаным сценарий бұдын, онына болуғаны ғубуы механық бар, иккес этап бұдын бүтерін әребіч. Текстарын бірләқтеріне, қол күтуқ бәйлерін ашушайдыр болуғақтарына, ұжы мизансценалары ені оңыран керен барықтақ. Азия олары спортивный оңюыны төт тұйынша кейі ұллан тойын үнкілен арияғам. Ол егер тұйынша ағыс үйттен тақса оғам, артика кереттен керетін, жекте айылғатын үйелеғ үгейін көрдіруіғам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джекускай. Күніскі сонымы тетіндік, көрсе қадері.